Vivi une mont autentiche e tradizionâl tal mieç des Dolomitis furlanis, patrimoni UNESCO. Esperiencis indimenticabilis, te nature incontaminade e cun mangjâ di gust. Al è chest il biliet di visite di For di Sora par cheste Istât 2022. Events di ogni tipo, di ogni bande, escursion in montagne, il Parco delle Dolomiti Friulane vivût a 360 grâts, in modo da jessi proprio immiers te nature nel miglior dei modi, insomma. Une localitât che e à investît un grum in struturis sportivis e par i turiscj. Per la realizzazione e la messa a norma della piscina, che sarà vierte tutta l'estate, e per la sistemazione anche della parte ludica dei laghets sportivi di pesca sportiva. Sin tal Parc delle Dolomiti Friulane, lo slogan di For di Sora è For di Sora Dolomiti in tutti i sensi, vûl dî immergersi nella natura a 360 gradi e stâ il miglior dei moods dentri e vivile pas dopo pas da ogni banda, insomma. Sono numerosissime offerte turistiche di escursioni in montagna, dalla più semplice alla più difficile, le sferadis, il modo di stâ cu la int e anche la scoperta delle biospecie, biotopi del territorio. L'Adventure Park è una delle strutture all'occhiello dell'amministrazione e ti permette di fare un percorso avventura in mezzo alla natura, in mezzo agli arbui. For di Sot al à delle peculiaritâts che a For di Sora a no son. La stavieles, gli affluents del Tagliamento e vie disint. E quindi une sinergie fate cul territori, anche con Sauris, cul lagh, importanti un incremento del turismo importante per la nostra amministrazione. Albergos, cjasis di vacance, bed and breakfast, ufierte ricetive e events di prin nivel. Quindi rivìn a pieno regime a 7-8 mil presences giornalieres. L'identikit al è vario. Ce che puntìn nôs al è avei un client che i plâs la montagna, parcè che tu âs di vignî in For di Sora che ti à da plasê la montagna, ti à da plasê l'escursion, ti à da plasê la natura e tute la ativitât che ti propon For di Sora. I vin un parco di panei fotovoltaicos, dopo i vin centralines idroeletricas, tu la biomassa, sì, si punta a la sostenibilitât plene, sì. Ancje cumò il comun al fâs piste ciclabili, quindi l'utilizzo, i cerchìn da lassâ las machinas in parcheggio e puartâju a vivi For di Sora senza machina.